For many years, Myanmar was a story of military oppression and those who resisted it. Nobel Peace Prize winner Aung San Suu Kyi and courageous Buddhist monks marching against the dictatorship during the Saffron Uprising. Finally, in 2011, the much despised junta caved in to pressure coming from both inside and outside the country and relinquished their power. It was the start of a number of dramatic changes. A new civilian government, made up of former generals, held a round of by-elections in April 2012. While the international community was busy heralding the democratic reforms, in June 2012 a wave of communal violence broke out in western Rakhine State. Tensions between the stateless Rohingya Muslims and Arakan Buddhists have a long history, but this time the violence spread through the country like a bushfire. The story of heroic resistance against a brutal military dictatorship became a story of xenophobia and hatred against Muslims. And despite its pacifistic ideals, Buddhism was linked to violence. Recent history from other parts of the world has shown that democratic transitions can lead to religious and ethnic tensions. Apparently, Myanmar is no exception. It too has to face its demons. In this documentary, I follow two men in their fight against anti-Muslim violence. A rebellious monk and then they put up this this I want. And a young activist and filmmaker. Together with these two activists, I embarked on a journey through Myanmar. What is the impact of the recent Buddhist violence on victims and perpetrators, and on the delicate democratization process? Prisoner, saying come. Nagai Jena Homya, Uimatan, the prisoner biography. I don't know the set a balloon to car as well. Tangarori to a Jama is some a child to other such a movie, pain and boat. I read to a Novido. I go to Vaki Kalama. A muta piano concert on my piano, you knew yes or the Malay. Piano Vida Power Lao, Eddie John and Barry. 25-year-old Tu is preparing for a documentary about the wave of violence against Muslims. He wants his team to reflect the different religions in his country. His producer Yakov is a Muslim, but he's still looking for a Christian cameraman. So I attended high school at an international school. Half of my schoolmates were Muslims, and I have childhood Muslim friends, and we just hang out like a family, and there was no discrimination between us. I recently met this group of my classmates just after the violence started, and we had a discussion about it. We never really, seriously discussed about this kind of topic, the religious differences before. So we did, and it, instead of dividing us, it actually brought us closer together. It got me thinking, why couldn't this happen to the rest of the people?
တော့ peace လုပ်ဖို့လုပ်လိုက်တယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဘုံမြင်လာမဲ့အပြင်ကြီးကရှိတယ်တချို့ကြတာတူတန်သွားတယ်ခွန်ရှင်းချောက်ဆိုလို့ရှိရင်မရအောင်မောင်းထုတ်မအောင်ဖြစ်တော့မယ်ဆိုတော့အမြင်မျိုးတွေကဖြစ်လာကြအဲ့ဒါမျိုးတွေရှိတော့နည်းနည်းတော့ခက်တယ်ပါ Representatives of the 88 student movement arrive in Upanda's monastery. They are also ex-political prisoners. The purpose of the meeting is to strengthen the ties between various victims of the military era. Democracy နိုင်ငံရဲ့ democracy ပေါ်ဆောင်ရေးနဲ့ဒီဘာသာရေးပြိပခါတွေကြားထဲမှာဘလို့ဆက်သွယ်မှုတွေရှိနေဘလို့ဆက်သွယ်မှုတွေရှိနေလဲဆိုတော့အခုတစ်ဖက်ကနေပြီးတော့နောက်ပြန်သွားခြင်းနဲ့ဆိုတာနောက်ပြန်ဆိုတာကစစ်အုပ်ချုပ်ရေးပေါ့နော် Deputy Government နဲ့သွားခြင်းတဲ့ပုံကိုယ်တွေရှိနေတယ်အဲ့ဒီပုံကိုယ်တွေကနေပြီးတော့ဘာသာရေးကသူ့အောင်သိရရှိတာကိုအဲ့ဒီပုံကိုယ်တွေကဘာသာရေးကိုခုထုံးလောက်လာတာတွေ့ရတယ်ဘလို့နီးတဲ့နေနဲ့ပတ်သက်ထားရနေတယ်ဆိုတော့ဒီပြည်ခိုင်မျိုးပါတီကနေပြီးတော့ Deputy Government ကိုတွားကျင်တဲ့ပုံကိုယ်တွေကနေပြီးတော့ဒါမွတ်စလင်ဘာသာဝင်တွေကတော့ဘယ်နေရာမှာဘယ်ဘုန်းကြီးကိုတော့ဘာလုပ်လိုက်တယ်ဘယ်ဖျားကိုတော့ဖြိုလိုက်တယ်ဆိုတော့ကောလာဟာလာသတင်းတွေလွှတ်လိုက်တဲ့အခါမှာဒီမြန်မာလူမျိုးတွေက knowledge နိုင်တယ်အတွေးကောနိုင်တယ်အဓိကတော့လို့ခေါ် victim တွေအကုန်စုပြီးတော့လူတွေရအောင်တန်ခါတွေရအောင်စုပြီးလုပ်ကြရတယ်အရှင်ကအဲ့ဒီကောင်မှာစိတ်ချမ်းသာကျေနပ်မှုရှိတာဘယ်လိုခံစားရလဲစိတ်ချမ်းသာကျေနပ်မှုရှိတယ်ကုံဆုံးနေတဲ့အင်အားတွေပြန်ပြည့်တယ်လို့ခံစားရတယ်ဒါအတွက်ခေါ်ရလဲဆိုရင်အခုဦးဇင်းတို့က88တရားနေပြီးတော့ဒီလုပ်တွေကိုလှုပ်လာတာအခုဆိုနှစ်ပေါင်း25နှစ်ကျော်လို့6နှစ်ချင်ရောက်နေအဲ့တော့လူပင်မစိတ်ပင်မမင်တပိုင်းဆိုင်ရာ physical ဆိုင်ရာနှမျိုးသလုံးပေါ့နော်ဒေါင်းနေတာ Tu lives in a family home in the suburb of Yangon. The living room serves as his office. Since the first candidate cameraman didn't have the stomach for a political documentary, he and Yakov are looking for alternatives. Christian ဖြစ်ရင်ပိုကောင်းတယ်ကွာ documentary တခု patriotism နဲ့ပတ်သက်တဲ့ documentary တခုရိုက်ဖို့ရှိနေလို့ခရီးထွက်ရမယ်ကွာခရီးထွက်မယ်ရန်ကုန်မှာပဲမဟုတ်ဘူးကွာဟိုက fees တွေပါလေကွာတရက်ကိုတော်လာတယ်ဟို equipment ပါ equipment ဟမ် equipment လည်းတရား equipment ကိုပါထပ်ပေးမယ်အရောက်ပါဟိုက cameraman ဘိုးကြီးပဲကိုတရက်ကိုဒေါ်လာ100ဖြစ်ထားတယ်တကယ်လို့ equipment ဆို equipment ပဲထပ်ပေးမယ်ပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့Whilst waiting for his Christian cameraman, Tu is looking for nationalist and anti-Muslim politicians for his documentary. These people are demonstrating in support of Article 59 of the Constitution. This article bars any citizen with a foreign spouse from becoming president. It is a legacy of the military rulers, and it was created to make sure Aung San Suu Kyi would never become the leader of the country. Suu Kyi's 2 sons are British, as was her late husband. The meeting is a get-together of all nationalist politicians and conservative monks in Myanmar. Myanmar နိုင်ငံအစပေါင်းများပါအိန္ဒိယနိုင်ငံဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံအဲ့ဒီလိုအင်အားကြီးနိုင်ငံတွေလူဦးရေပေါက်ကွဲနေတဲ့နိုင်ငံတွေရဲ့ကြားထဲမှာ
လူကြီးလေတန်း60လောက်တော့ပမာဏနဲ့ရက်တည်နေရပါတယ်အဲကျွန်တော်တို့နိုင်ငံဟာမြေမျိုးလို့လူမျိုးမပြောက်ဘူးလူမျိုးမှလူမျိုးပြောက်မယ်ဆိုတာအားလုံးကြားပြီးသားအခြေအနေဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီလိုမဖြစ်ဖို့အမျိုးသားရေးကိုယ်ကံအားတွေနဲ့အမျိုးသားနိုင်ငံရေးကိုအခြေခံတဲ့ဥပဒေတွေနဲ့ရှေ့ဆက်ရမယ်ဆိုတာအမျှော်မြင်ရှိသူမှန်သမျှဟာညှင်းပယ်ကြမှာမဟုတ်ပါဘူးWho's speaking? He is the head of Diversity Party. Can you just give a description like What happened? So this guy was given a speech. The way he speaks resembles Hitler before he was successful. And he left. And we were doing a show, right? Doing a scene. And these organizers came and interrupted us and asked for business cards, asked which organizations are we from, which media are we from, and asked for our IDs and visas, and which is like totally out of line. They were actually stepping up. They don't really have any authority to ask that. Do you want to interview this little Hitler for your film? I tried to get an interview with him. I gave him my business card, and he asked me, which, what does this the symbol represents? I told him it represents Islam, right? And he asked me, okay, have you read the Quran? And I said, okay, I have a Quran and I'm reading it at home. I have a copy in Burmese and a copy in English. And he said, I will not agree with you for an interview because I put this symbol of Islam beside the wheel of Dhamma. Upanda's small monastery is also home for a group of orphans. He runs a school for them. For years, the generals hollowed out the school system in fear of student opposition. So, Upanda's school is not only an act of compassion for the orphans, it's also a political statement. This country needs desperately educated people. Myanmar is a multicultural society with numerous ethnic groups and all the religions you can think of, but 90% of the people are Buddhist. Most become a novice or nun at one point in their lives. Buddhist monasteries depend on donations. Every morning the monks and nuns swarm around to gather food they get from the people in the neighborhood. This daily event strengthens the ties between the people and the monk community. The cameraman is waiting for director Tu and producer Yakov. He comes from the north of Myanmar and he's a Christian. Go David. Okay, good morning ကိုကျွန်တော်အောင်နိုင်စိုးပါကိုဟုတ်ကိုထူးလူတွေကတော့လာနေတော့ကိုသူလမ်းမှာလို့တော့ပြောတယ်ကျွန်တော်ဖုန်းထပ်ဆက်ကြည့်လိုက်ဟုတ်ကဲ့အော်โอเคလာပြီကြောက်နေရတာ6နာရီထားကြွလားကျွန်တော်ရောက်ပြီဒီမှာမရှိသေးတယ်ဘယ်မှမရှိသေးဘူးဦးဝင်ကောင်းဟိုမှာရက်ထားအဲ့တော့သွားမယ်လေကျွန်တော်တို့တင်းမှာ3ခုပါတခုရတော့အဲ့ဒါကိုပြန်ခွဲမယ်ဆိုလို့ရှိရင်3ခုပထမတစ်ခုကဒီအဲ့ main team မှာကျတော့ဒီ conflict ပေါ့နော်ဒီ conflict ဖြစ်တာဗုဒ္ဓဘာသာအကြောင်းလည်းမဟုတ်ဘူးဗုဒ္ဓဘာသာအကြောင်းလည်းမဟုတ်ဘူးအစ္စလာမ်အကြောင်းလည်းမဟုတ်ဘူးအဲ့လိုမျိုးပဲနဲ့တခြား external influence တွေကြောင့်
အပြင်ဘက်ကနေဒီဟာ ဒါကြောင့်မလို့မင်းကကျွန်တော်တို့ကဘာအောင်ရိုက်မှာပါရာရေးဘက်ဦးတီးပါအော်လူမျိုးပဲဒီညာရေးဘက်ကျွန်တော်ဘာပဲဦးတည်မလဲဆိုတော့အခုကိုချော့ကိုကတော့အဖွဲ့အစည်းနေမရှိတော့ဘူးမျိုးပါသာနာဆောင်ရွက်ရေးပွဲရှိတယ်အဲ့ဒါဟိုပထမစပ်သိမ်းတစ်ခုသိမ်းတစ်ခုတော့ပြောဖို့ထက်အဲ့လိုမျိုးစပ်သိမ်းနေပြောပို့ပြီးတော့ဒုတိယဟာကျတော့ဘာလဲဆိုတော့မွတ်စလင်တွေနဲ့ပေါ်ရပါတော့အခုကျွန်တော် focus လုပ်တာမွတ်စလင်နဲ့ပေါ်လာအကြောင်းဖြစ်တဲ့ရှိရတဲ့ relationship ကို focus လုပ်တာ For centuries, Muslims formed a small minority in Myanmar. Communal violence has a long history here. During the dictatorship, unrest between different groups was often violently crushed. The new freedom means it's easier to dump your frustrations on an easy recognizable minority. And the Islam bashers feel supported by those around the globe with similar Islamophobic views. It seems like Buddhism itself is the best cure to the ongoing wave of xenophobia. The close ties between Buddhism and society also means that different political views can be found across the monk community. There are conservative monks and progressive ones, like Upanda. Conservative and nationalist monks have formed the 969 movement. Many progressive monks are represented by the Saffron Monk Network, of which Upanda is chairman. Today, a delegation of the Saffron monks goes to a memorial marking a nationwide strike during the colonial era. This is the first time in half a century that such a commemoration has been allowed to take place. Democracy ရရှိအတွက်ကိုဆောင်ရွက်နေကြတဲ့နိုင်ငံလုံးကနိုင်ငံရေးအကျဉ်းသားတွေအားလုံးလာကြမှာဖြစ်တယ်။အဲဒီလိုလာကြမှာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒီအခမ်းအနားကိုဒါတို့ညီတော့သူတို့ရှိမှသွားပြီးတော့လက်ပြန်ခံကြမလို့ဘူးဆိုပြီးတော့အဲ့ဒီညီကိုယူပါဦး။နောက်ဖိုးလိုက်ဒီလိုအချမ်းဖတ်မှုတွေအစားတင်လာတဲ့အချိန်မှာရှင်ဖျားနေနဲ့ရောဘာတွေလုပ်နေလဲ။ဦးဇင်းတို့ကအဲ့ဒီအချမ်းဖတ်နေတဲ့နေမှာထောင်ထဲကထွက်လာပြီးကစားအဲ့လိုမျိုးပြဿနာတွေရုပ်ကြီးဖြစ်သွားပြီးတဲ့အချိန်မှာဦးဇင်းတို့တွေကနိုင်ငံရေးသမားမင်းကိုယ်တိုင်တို့ចောင်းသားတွေဒီရချိုးအောင်တန်ဃာတော်တွေရောက်တဲ့အခါမှာအကျိုးအကြောင်းရှင်းပြလိုက်တဲ့အချိန်မှာအဲ့ဒီလူလူပိသကသူတို့လောက်ရတွေကိုမှားတယ်ဆိုတော့သူတို့မြင်တယ်အဲ့လိုမြင်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒါတွေဟာပယောဂတွေကြောင့်ပဲကောလာဟာလာကြောင့်နေပဲဆိုပြီးတော့သူတို့လက်ခံကြတယ်စိတ်သာရှင်သောဘုရားဟောစိတ်ဓာတ်ကနားတယ်လို့နားတယ်ဘုရားစိတ်နားနေပါကဘုရားဒီစနေကတော့အားကမလို့ဆုံးဒီမှာနေလေးဒါလည်းတော့ဒါလည်းတော့မဟုတ်လေတော့ရဲဘာလဲတောင်မျိုးဒီအရှင်သာကပြောတာချမ်းမြေဆရာတော့တူအောက်တမဆိုတော့အတော့ရမင်းတို့ပွေးဆူဆူရက်ကလည်းခမ်းမင်းမင်းတို့မမူဟောမင်းတို့မပြောဘူးမင်းရလဲဟောလို့ကြောက်နည်းနည်းမြင့်တယ်ဆိုတဲ့သဘောနည်းနည်းမြင့်တယ်ဟောရခုံးကခါရခုကောင်ကတ်ထားတယ်လို့ပဲဒီကောင်မွတ်စလင်ကလမညီမနဲ့အောင်ကြိုက်တာဘူးညာဒီကောင်ဒီကူတော့အဲ့ကူတော့ဒီကောင်မာစီထဲမှာအဲ့ဟိုရင်းထဲမှာချမ်းမြေပါနေတာအဲ့နောက်ကအေးရကူကလားလားသူသေးပဲဟောမတွေကကိုယ်ကတယောက်စီးနေလားအဲ့ကောင်လာပိုးတာနောက်ဆုံးငါတို့ကတော့ဝိုင်းမြောက်ပေးတယ်သိလားအဲ့ဆိုအကြီးမယူလိုက်မယ်အကြီးမယူတော့ငယ်မပါပြောဆိုဘယ်ရမလဲတော့နှစ်ယောက်လုံးယူတဲ့မရဘူးတဲ့ဆိုအဲ့နှစ်ယောက်လုံးဘယ်ပါတော့ဝင်ဟိုဘက်ဝင်မဝင်ဘူးဒီဘက်ကဝင်လာတာအခုကမှအိမ်နဲ့ဘာလဲဟာတို့ဖေးကမှပောက်ကွဲလို့ပောက်ကွဲစရာသူကသားသမီးကလည်းအမွာမွေးတာနှစ်ယောက်ဘာမှမနိုင်တော့အကုန်လုံးခွင့်လို့ရတာ
ဟုတ်တယ်တော့မဲကွန်းတောင်းမထားဘူးလားကာလမရှိမဲ To the horror of the worldwide Buddhist community, some monks justified the violence against Muslims. One of these monks is Uiratu. He has become the face of Buddhist terror in Myanmar. Since this cover story in Time magazine, Uiratu has been forced in a defensive position and has repeatedly denied any responsibility for the killing of Muslims. For Tu, it's crucial Uiratu grants him an interview for his documentary. The agenda of this conference is to clear accusations that the acts of 1969 are, discriminatory, hateful. So Uiratu and other leaders who is working with Uiratu wants to make sure that what they are doing is peaceful and not hateful. So, the better go to the better go is this guy NGO. Oh, the better the document. The better the documentary two lower season in my new Baba Tadana Kaway, the Aquay, and the Kujago Aquay, Usang Seattle in it. The Muslim Balai Aquay Kainga Guavana. The Papadai comes out in the Charama, the material or Kesar in the Seattle, pure in it. Oh, Seattle, let the better, the Papa and Pure, the PHP is in my. The Uze Monodi, Tanga Rory Jarema, and Beho, Uzin and Nangaya, Semi, Tanga, Yashida. အခုဒီမှာမရှိတာကတော့ဒီဘာသာရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးလူမျိုးရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အခုဝေရသူအုပ်စုနဲ့ပဲသူကဝေရသူတို့96ကိုရနဲ့ပဲအစင်မပြေဖြစ်တာပေါ့နော်အစင်မပြေဖြစ်တာဆိုတာလည်းသူတို့တွေနဲ့ကိုယ်တွေနဲ့ထိတ်တိုက်တစ်ခါမှဒီလိုမျိုးပွဲတွေမှာစုံစည်းတာမရှိဘူးပေါ့နော်အခု2000ထွက်တဲ့တန်ဃာတော်တွေ90ခုနှစ်ကထွက်တဲ့တန်ဃာတော်တွေဟာအခုတည်းကဒီမိုကရေစီရရှိရေးဘက်မှာပဲဖြစ်နေတာအဲ့တော့ဒီ96ကိုတို့အခုဝေရသူတို့ဆိုတာ မကြသေးကြမှာပေါ်လာတာဆိုတော့တို့ကအခုမှပေါ်လာတာအင်အားအင်တာမှလဲလာတယ်အင်အားအနေနဲ့ကတော့တို့ဒီနိုင်ငံရေးဒီမိုကရေစီကိုလိုလားတဲ့တန်ခါတွေကပုံများပါတယ် နောက်လာလာချင်းအရှင်ဖျားစီကိုဖုန်းဆက်လိုက်ပါဗျာမန္တလေးကိုရောက်ချင်းဟုတ်ဗျာဒီမှာဟိုနေ့ကအရှင်ဖျားတပည့်တော်ရိုက်ကြတယ်ဗျာအရက်အရှိကြီးနဲ့လေအရှင်ဖျားမှတ်မိမလားမသိဘူးဗျာတင်မဗျာအဲ့ဒီအဖွဲရပါဗျာနော်အဲ့ဒီကလေကရုံးနဲ့တကာတယောက်အရှင်ဖျားကိုလာလျှောက်တယ်လေဗျာတင်မဗျာကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ဗျာ So what is the result? He refused. I'm just kidding. He got it. He agreed. So how long are you going to stay there too? 2 days. As you said. 2 days at least. Actually, I want to. I mean, this isn't realistic, but in an ideal situation, I would like to do a documentary on just Uiratu. The aim of the documentary is not on him, but what he's doing. So that's we're going to discuss what he is doing in the documentary. The campaigns, the law he is pushing in the parliament, the law which prevents Muslims and Buddhists from getting married.
Since the interview with Uiratu is in the bag, Tu can start his journey to the cities where anti-Muslim violence has occurred. Most of these cities are located in central Myanmar. The last stop is Mandalay, to visit Uiratu's monastery. Conservative groups within the government have tried to use the anti-Muslim violence to their advantage. At the same time, the government wants good relations with the international community. The anti-Muslim violence has threatened to spoil Myanmar's much improved relations with the West. For that reason, the government has taken some steps to end the religious unrest. To avoid publicity, journalists have repeatedly had their access to conflict areas restricted. The wave of anti-Muslim violence reached its peak in March 2013 in Mechila. The violence was allegedly caused by a quarrel between a Muslim jeweler and two Buddhist customers. During the subsequent riots, 40 people were killed. Among them, 22 teenagers who died when their boarding school burned to the ground. About 9,000 people lost their home. Most of them are still living in temporary refugee camps. The situation in Mechila is still tense. Police and the army have taken control of the city and foreign journalists are kept at a distance. Tu is looking for the area where the Muslim quarters used to be. This was all burned down. Yeah. Where are we going now? Why should I be in the back of the car? Because you will get arrested if you're seen, especially with a camera.
Nakin tahu nak itu lah proses dari tengah jenis ni. Ama mempunyai serius lebih orang. Cuma jangan hari ni pada orang, kerana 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 orang tu cuma sih ni. One of the key players in the Committee for the Protection of Race and Religion is the 35-year-old Ashin Sandar. He is one of the moderate nationalists. He denounces violence and emphasizes national pride. Jemaah biaya biemba, dulu ni Euro masih ni deh, Buddha bahasa ini. Sebenarnya ni pabio je ni, nah dulu ale di kuja kalau jamu tu ada, Muslim ko sanjay ni tak jamu tu ada ni hari. Ada dulu sebenarnya baru masih biji ni. Kuja ko tu ada kira Buddha bahasa kaum sang ni pide, bahasa kaum sang ni pide, pun orang alum ni tak say mare. Tak say ni dah me di kuja ko pun ada juga, kami lama ni dah Nale mu lema ni dah, kami lema ni surga. Apa sih lo cuma ni dah ye, nangai bangun pada ni dia lo cuma ni ye, nabi lo dapat bo, soalnya awak dia lo cuma ni dah ye, kada lema mu di ba. Tonight, Ashin Sandar will give a lecture about the rebirth of nationalism in a small country town. On his way, he gets an official welcome. Wah, orang biar ni mau bari, jadi mau biar ni. Ada gaya di dalam di dalam. Ladu lah. Ini ada. Apa? Ya. Sebiar ya, dah tu tapi no. Ini ada di mana kucau ku bahaya ni, bahaya sore hari ya. Ya bukan. Memang no siapa? Di dua le. Ini ada. Buat tak ada sampai itu lah. Jadi kucau ku le siapa ni le kucau ku ada dia tengah mandi hari bio kucau ku sore segalong lah tu lah. Kucau ku amiau di lena di jula tu pian, lebih je. Ada jauh dah jauh dah lu. Juga tak nak konsen tak ada kerja rumah le mana cuba. Ada apa sih le sebab ini mana yang mah. 2012ခုနှစ်2013ခုနှစ်ဝန်းကျင်တွေကဘာသာရေးလူမျိုးရေးကိုအခြေပြုပြီးတော့ပြည်ပခါတွေဖြစ်ပွားခဲ့တယ်။အဲ့ဒီဖြစ်စဉ်တွေနဲ့ပြတ်သက်ပြီးတော့ယနေ့ကမ္ဘာမှာကောနိုင်ငံတကာမှာကောဗုဒ္ဓဘာသာဝင်တွေနဲ့ဗုဒ္ဓဘာသာရေးကောင်းဆောင်တွေဖြစ်တဲ့ယဟန်တော်တွေမြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားတွေနဲ့နိုင်ငံရဲ့ပုံရိပ်ဟာညှိုးမိန်နေခဲ့ပါတယ်။အဲ့လိုညှိုးမိန်နေတဲ့အချိန်မှာဒီပြည်ပခါတွေဖြစ်စဉ်တွေနဲ့အတူအားလုံးအတွက် အာရကြည်နဲ့ဖွယ်ကောင်းတာကတော့ဒီပြိပက္ခတွေဖြစ်တာကိုကောင်းတယ်လို့ပြောတာမဟုတ်ဘူးနော်လွဲတော့မသွားနဲ့ပြည်သူတွေအားလုံးမှာအိတ်မောကြနေတဲ့အမျိုးသားရေးအသည့်တွေအမျိုးသားရေးတတိတွေပြန်လေနိုးထလာခဲ့တာဟာအရှုံးတွေကအမျက်လို့ပြောရမယ် In Lazio, the violence started when rumors were spread about a Muslim who wanted to set a Buddhist woman on fire. Buddhist rioters went on a rampage, killing one Muslim and wounding dozens of others. The next day, Buddhists armed with swords drove through the streets. As a result, over 1,400 Muslims had to take shelter in monasteries. Tu has a meeting with a young man whose father was killed by the mob. But first, he wants to talk with an abbot who protected the Muslims during the riots.
ဘာမှလည်းအထူးမရှိပါဘူးသူတို့အဲ့ဒီတော့ဟာတွေခွင်းတော့တင်ပါဒီအမျိုးဘာသာနာစောင့်ရေးအတွက်ဆိုပြီးတော့တင်ပါဗျာလောက်ရတာပါတင်ပါဗျာအဲ့လိုလောက်ရတဲ့ဟာတွေကလည်းအမျိုးသမီးတွေအတွက်တင်ပါဗျာရှေ့ကိုနေမှုထိုင်မှုပြောမှုဆိုမှုများတော့ပြန်တော့အမျိုးသမီးတွေကပျက်စီးတာများတာဘာလို့ဆိုတော့သူတို့စောင့်နေအတွက်သူတို့ကတင်ပါဗျာပြည်စုံလို့နေချင်းတာတင်ပါဗျာအဲ့လိုမပြည်စုံတော့ဒါမျိုးမဖြစ်တဲ့နားဖြစ်သွားတာ Finish we came to the wrong abbot he thinks law which bans interfaith marriages is a good idea Aha. And you wanted to hear the opposite? Yeah. During the riots, the mosque was damaged, but restoration work is nearly finished. Local Muslim leaders suspect the riots were orchestrated from outside. နောက်ပြီးတော့မြို့တော်ခမ်းမမှာအဲ့ဒီမတိုင်ရင်ဒီ969နဲ့ပတ်သက်တဲ့ခွေတွေရောင်းတယ်ကားတွေပဲမဲဖောက်ပြီးတော့ရောင်းတယ်အဲ့ဒီရောင်းပြီးနလကြာမှာတမဖြစ်တာဟိုမှာရောင်းတယ်နလကြာမှာတမဖြစ်တာနောက်တစ်ချက်ဘာရှိသေးလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ဒီမှာမဖြစ်ချင်လို့ဒီမြို့ခံတွေတော်တော်များများကကူညီကြတယ်ကာကွယ်ကြတယ်ဟာဘယ်နားမှာစာရွက်ဖြန့်နေပါပြီဘယ်နားမှာလှုပ်ဆော်နေပါပြီကျွန်တော်တို့ကိုတရင်ပြီးသူတို့အာဏာပိုင်ကိုတိုက်ရတဲ့တရင်မပြီးရဘူးကျွန်တော်တို့ကဘာလို့လဲကျွန်တော်ကကြတော့အားလုံးနဲ့ဆက်ဆက်မှုရှိတယ်ပတ်သက်မှုရှိတယ်ပူပေါင်းတယ်ဆောင်ရွက်တယ်ဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့်လူမျိုးရေးဘာသာအကုန်လုံးမှာလုပ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်အားလုံးကိုကျွန်တော်ပြောတယ်ရေကောအုပ်ချုပ်ရေးမှုရောတက်ကောကျွန်တော်အကုန်လုံးကိုဆက်သွယ်ပြီးပြောတဲ့အခါမှာထိမ့်သိမ်းမှုပိုင်းမှာသူတို့လုပ်ပါတယ်ဒါပုံမှန်လင်းဒါသူတို့ပုံနဲ့ကျွန်တော်ဘက်ကလက်ခံတယ်သူတို့လုပ်ပြီးဒါပေမဲ့အတိုင်းအတာတစ်ခုမှသူတို့လုပ်ပြီးလို့မရတော့မရတဲ့အတိုင်းအတာတစ်ခုရှိတယ်အဲ့အတိုင်းအတာကိုဘာလဲလို့ကျွန်တော်ဘက်ကပြောဖို့တော်တော်ခက်တယ်ကျွန်တော်သိတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ပြောဖို့ခင်မရှိပြောလို့မရတနိုင်ငံလုံးမှာဒီတိုင်းပဲဖြစ်ထားတာပြဒါဆိုသေးကြတာတော့ဟိုနောက်ွယ်ကဂျိုးကင်နဲ့ပါညာအဲ့လိုပြောကြတာအတွက်လာရှိုးမျိုးကအကောင်းဆုံးသက်သေလို့ပြောလို့ရမှာဆရာရတာဗောဘာကြောင့်ရလဲဆိုတော့လာရှိုးမှာအစင်အလားဘာမှမဖြစ်ဘူး This is the house of the victim who was killed in the riot. They tried to escape by car, but their car was stopped by the mob. The husband was killed on the spot, and the wife was injured. You know, it was a serious injury, and they had to send her to the hospital in Yangon. စားရပြောမှာကျွန်တော်တို့အိုင်းနေမနက်ပေါ့အိုင်းနေမနက်အဖေကခီးထွက်တော့တာခီးထွက်တော့အိမ်မှာလမ်းတစ်ဝက်လောက်ရောက်တော့ပြန်လဲလာတော့ပေါ့ဒီသတင်းတွေကြာတော့ပြန်လဲလာအိမ်မှာ7နာရီ9နာရီလောက်ဒီကိုရောက်တာလေထဲပြီးဖေကစကားနဲ့ဒီပလန်ထွက်သွားကျွန်တော်အနောက်ကနေလိုက်တော့ဟိုအောက်လမ်းဆုံးလာရောက်တော့အဲ့မှာလူအယောက်50 60လောက်ရှိတယ်အဲ့လောက်နဲ့တွေ့ရပေါ့တွေ့တော့ကားရဲဆိုရင်မှန်နေပါတယ်ကားတွေအကုန်ရိုက်ခွဲပလိုက်ရိုက်ခွဲအဖြူလဲဝိုင်းခုတ်ကြတော့ဝိုင်းရဲအမျိုးလဲဝိုင်းရဲအဲကျွန်တော်ပါလိုင်းမှာဓာတ်တွေနဲ့ခုတ်ကျွန်တော်ထွက်ပြေးရောအဲ့မှာအဲ့အိမ်တိမ်မှာကျွန်တော်ဝင်ပုံးတာအဖေတီးရတယ်ကျွန်တော်မတီးအမေပါဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်မတီးတယ်ဘူးပါရှင်အဲ့ဒီဟိုလူကုန်ကြီးဒီကားကိုတားတဲ့လူကြီးတွေမှာကိုနဲ့တိပဲခင်တော့မခင်တော့တိပဲအဲ့လူတွေနဲ့တွေ့ရခါကျတော့သူတို့တွေကဘာပြောလဲဟုတ်ပါလေကျွန်တော်ခုတ်ပြီးအဖေကိုလောက်တယ်ဆိုတော့တယောက်တော့သူတို့ကျွန်တော်ကြားတာတော့ထောင်ချတာလို့ကြားတော့အဲ့လူတော့ကျွန်တော်ရုံးမှာတော့တွေ့ရတယ်လေရုံးမှာတွေ့တော့တူပါတူမမင်းတော့ပါတယ်လို့ပါတယ်လို့ပါတယ်ပေါ့အဲ့လိုပြောရတယ်အခုလောတယ်တော့တခြားလူတွေတော့မရှိပါဘူး Upanda is afraid the violence against Muslims is blocking progress, the democratization of Myanmar, and a better future for the millions of poor in the country. But he's under attack by nationalist monks. The nationalist MPs in the parliament support these conservative monks, and the government obviously prefers conservative monks over ex-political prisoners like Upanda. ဘိဒကတော့မဟုတ်ဘူးမတင်ငယ်မှာသရာရန်နဲ့အရေးကြီးတယ်ဆိုတဲ့ဥစ္စာဘာကြောင့်တုံးဆိုတော့တပည့်တော်တို့တွေကအင်္ဂလိပ်စာကိုပေါင်းကူးကျင်တာရှိတယ်။နောက်ပြင်သစ်ကိုပေါင်းကူးကျင်တာရှိတယ်။အဲ့လိုကူးကျင်တဲ့အခါမှာဒီအရှင်မကစ္စည်းသရာကြတပည့်တော်တို့အင်္ဂလိပ်စာသင်ကြားနေတယ်အခုအရှင်များတို့ပထမကြီးတန်းအောင်ပြီးလို့ဟိုတက္ကသိုလ်ဝန်ထမ်းဖြေတော့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လေသူတို့ကအဲ့မှာအဲ့ဒါတော့သူတို့ကအစိုးရတပည့်တော်တို့ညစ်တာဘုန်းကြီးတွေကအရှင်များတို့တွေကဒေါက်တာဘွဲ့တွေမဟာဓမ္မစရိယတွေပြီးမှလည်းကြောက်တယ်
Although U Panda claims the majority of the monks favor democracy over a military dictatorship, he tries to avoid clashes with the well-organized nationalists. For this reason he has organized a meeting with U Sander of the Committee for the Protection of Race and Religion. U Sander's monastery is much bigger than U Panda's. Nationalist monks have rich friends who are said to have donated large sums to further their cause. This money is also used to give free courses and training for civil servants and politicians from the provinces. By all accounts, this monastery is one of the most important centers for spreading the nationalist Buddhist message. For U Sander, nationalism is a protection for Buddhism. U Sander's and Uiratu's nationalistic Buddhism is focused on the Burman majority. It ignores other ethnic groups and other religions, and its rhetoric is quite similar to the rhetoric of the former junta during the military dictatorship. These campaigns lead U Panda to conclude that nationalism is blocking Myanmar's democratization process. The Yamanamasin, Yantangarodiaro, democracy of China Tajara, Torana Korea, Tito, Jisu Lojara. Aradi democracy go level to a Simakam open at the Geo, where Titija Kaimare Uri to a Jisonamo, Josani, a poelo to a Titara. Alotitara Sorati, Usana Trisore, Nangaravan in the democracy of Lulare to Tiarabo. Coach Goya, who low Chani, Hariaro, Lizazia Mopena, who democracy, hand up his I do. I don't know, do you have a Daria level to Saturi Mopena, Mula Kuchagua, Jetija County, Agua, the Luzuana Viro. Palayu could not know the heart to any other sort. Down level, telling the dinner chief would do a the Garan thrown in it. The jump at Takamuri, oh, why won't be dog? Mafia, 10 days solution. 10 days, say the serious when a throne and let to elements where. I wasn't on in it. A year long, Nini could give me fit over it. To a Yaman San Ambono, Naivan to
နေပိုင်းအတွင်းအဲ့အခင်းဖြစ်တဲ့နေရာကိုတန်ဃာတွေအနေနဲ့အလဲအများသွားရောက်ထိန်းသိမ်းနိုင်မဲ့လွယ်လွယ်ကူကူအစင်တန်းတစ်ခုရသွားနိုင်တယ်ပေါ့ Mandalay, the pre-colonial capital of Myanmar. In July 2014, riots killed 2 Muslims here, and Buddhist rioters destroyed dozens of Muslim houses and shops. Mandalay is also the home base of Uiratu. Hey, John. The better coexist ကပါဖေ။ coexist ကပါဖေ။တင်ပါ။ The better နာမည်ကို2ပါ။ဘာသာမဟုတ်ပါဘူးဖေ။ The better က producer ပါ။တင်ပါ။တော့ကျတော့The better ကကျတော့အရှင်ဖျားဒီနေ့နောက်ပြန်တပတ်ခါပါတော့ဒီကျောင်းမှာနေပြီးတော့ဒီကျောင်းမှာစားပြီးတော့အရှင်ဖျားကိုဒီနေစားတူပါအရှင်ဖျားလုပ်ငန်းဆောင်တာတွေdocumentary ရချင်လို့အမေတို့ပဲဒီအစ္စလာမ်ဘာသာရေးကောင်းဆောင်တွေစီကလည်းမိကုန်းတွေလည်းပဲတော့ယူလာပါတယ်သူတို့တွေမေးနေတာတွေသူတို့မေးလိုက်လို့ရှိရင်အရှင်ဖျားကပေါ့နော်သူတို့တွေကိုလည်းပါပြန်မေးချင်တယ်ပေါ့သူတို့တွေနဲ့ဘယ်လိုလဲတွေ့ဖို့အစဉ်ရှိအဲ့ခါကျလို့ရှိရင်သူတို့အရှင်ဖျားကူတာဘယ်လိုမေးပြီးတော့ဦးကသူတို့ကအများရန်ကမ်းလန်းတာသူတို့တွေကဦးကကမ်းလန်းတာကိုခရီးဆိုင်ဦးကကမ်းလန်းတာတော့နင်းချိုင်းတော့သူတို့တွေခရီးဆိုင်တာတော့ချင်းချောက်တာကိုကြောက်လို့နောက်ကထောက်ပံ့ရေးလက်လွတ်ဆုံးရှုံးမှကြောက်အကြောက်တရားကြောင့်သူတို့တွေခုတမန်ရည်နဲ့interfaith လုပ်တယ်လို့ဘာလို့ညာဒါလေးရတယ်မင်းချိုင်းတဲ့ထောက်ဖြစ်ပါမဖြစ်ဘူးအဲ့ဘယ်အဖွဲ့အစည်းကလူတွေလဲမသိဘူးခင်ဗျအစ္စလာမ်အဖွဲ့အများကြီးရှိ၅ဘွဲ့ရှိတယ်၅ဘွဲ့ရှိတယ်၅ဘွဲ့ရှိတယ်၅ဘွဲ့လုံးအတူတူပဲWe want to give you this DVD as a present. This DVD is about the speech, the speech of him. He is a Dutch guy. It's a hate speech for the Islam virus. They titled this DVD as a horrible Islam virus. He wanna give you this DVD as a present. Yeah. Today, Upanda has a meeting with a German photographer. She has come up with an artistic way of showing the suffering of the monks in Myanmar. It's okay? Okay. No? Yeah. This? Perfect. So, beautiful picture. Actually, maybe he could do this again. Okay. Just put together and then make like this. Okay. And now the world. Oh, so many mobile. Hello. Tu stays in Uiratu's monastery. This means Yakov has to do the interviews with the local Muslim leaders. Today, this religious leader hosts a dinner for the local Muslim community. All are one group, no different. Very proud. Can your daughter? Yeah, she's my daughter. Yeah, but can she marry a Buddhist guy? No marriage. Only marriage and the Muslim.
The one is him, the Khalifa Ud Daimweao. He's his father, his uncle, his uncle is the grandfather of him, and he is the grandfather of him. And he said that he was born in, the grandfather was born in the era of King Bagan. As a Christian, how do you feel about the ban on interreligious marriages? No, but if there's a law, he's not allowed to marry a Buddhist girl. We Muslims are really isolated from the other community. I accept it. You know, but it's just because of the religion, not because of the ethnicity. Do you see their face? Their face really look like with the Burma, normal Burmese people. Really look like. I look like an Indian, I admit it. But you know, I'm not I never been to India, and also I cannot speak Urdu or Tamil or something. I don't know. I just know English. I just know Burmese. That's all. It's finished. So why does the Muslim community separate themselves from the rest? Because of the same oppression. You know, our peoples are always dependent. So we are finding some greater place for depending, and the Muslim people cannot see. So Muslim people saw that this government cannot help them. So they think that, oh, our country is India, our country is Pakistan, our country is Bangladesh. Like this, they will think that. They even know they even don't have been to India. They even cannot speak the Indian language, Urdu or something. They trust in their mind that they came from India. That's the point. They cannot think. They don't know what is the flag. They don't know who is the president. They don't know what is the national anthem. Because of this government, we live in the black attain for the half of centuries. I want to stop the discussion, Kai. I'm sorry. Huh? အဆင်ပြေတယ်ဆိုတာကျုပ်သူ့ကိုပြောလိုက်တယ်ဗျာဟိုခမရကအိမ်ပြန်ခန့်လိုက်ပြီလို့ကျုပ်ပြောလိုက်တယ်ကျွန်တော်ရှိလို့ရှင်ခင်ဗျားတို့ရှိလို့ရှင်ဟိုဥရဆိုဘာလဲဆိုအဲ့အရင်တော့သူ့မှာမီဒီယာ international media နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သူနည်း sensitive ဖြစ်တယ် So what's happening? So I told them that we send you guys back home. Who? Me? Yeah, you and Yakov. Why? Because and the first time they told us we were allowed to stay in the monastery, allowed to film as well, and later on it changed all of us. Suddenly we were no longer allowed to stay. There goes your Muslim in the project. For Uratu, that's it. Okay. So you'll keep him on? Yeah, sure thing. Are you sure? Yeah. I have no choice. That's why I say yes. Why? Shall I live in here? No, what the fuck? The last interview for Tu's documentary is with Upanda in the city of Okan. In May 2013, 2 Muslims were killed and more than 100 houses were destroyed. In Okan, the violence was caused by reports that a Muslim girl bumped into a monk and was rude to him. Soon the violence spread to neighboring villages. Some of these settlements were burned to the ground. Several people were killed and many more were injured. When news of the riots reached Upanda, he rushed to Okan to protect the Muslims against further violence.
ဒါသူတို့ပြန်သွားကြတာအဲ့လိုပြန်သွားကြပြီးတော့တို့တွေကဟိုကနေပြီးတော့ရန်ကုန်ကနေပြီးတော့ဒီမှာဆင်းလာတဲ့အခါကျတော့ရိတ်ခါကားတွေနဲ့ပေါ့နော်ဒီမှာတို့ကလာတယ်လာတော့တို့လူတွေကိုရှာလို့မတွေ့ဘူးဘယ်ရောက်ကုန်တော့ဆိုတော့အဲ့ချောင်းထဲမှာပုံနေတယ်တချို့လည်းခြုံနေတဲ့မှာပုံနေတယ်အားနဲ့သွားခေါ်ခိုင်းရတာပေါ့နော်အေးချမ်းဖြစ်နေပြီအဲ့တော့အဲ့မှာခုနတို့ငါတို့လာမှရဲတွေပါလေလိုက်လာကြတာပေါ့နော်တို့အဲ့မှာလုံခြုံရေးတောင်းယူပြီးတာဘာညာအဲ့ဒါလုပ်တယ် Meanwhile, the village was burned down. Thanks to donations from Yangon, most of the houses have already been rebuilt. Upanda meets with the villagers whom he protected during the violence. ဟိုတနင်္ဂနွေလုံးတိုင်းတာနဲ့ဖြစ်နေကြပြီလေဟိုနေရာဒီနေရာဖြစ်နေပြီဆိုတော့အဲ့တော့တို့ဒီဒေသမှာရှိနေတဲ့ငါးတငယ်ချင်းတွေမှာပါတယ်မယ်အဲအကြောင်းနဲ့ဖုန်းတယ်တို့ကကပြောတာမဟုတ်တဲ့လူတွေကိုတတ်ဖို့တော့မဟုတ်တဲ့စတိအနေလေးနဲ့မှတ်လောက်သားလောက်လို့လောက်မှဆိုထားလို့ကြားလာတယ်တို့ရွာဖုန်းကြီးတွေအဲ့လိုပြောတာခုနလိုပေါ့အဲ့လိုထားလို့တဲ့ဟာတော့ကိစ္စမရှိဘူးဒါပေမဲ့အဲ့ဒါမူးနေတဲ့ကောင်တွေပါတယ်ဗရိတ်မရှိတော့ဘူးလေအဲ့ဒါပေါ့မူးတဲ့ကောင်တွေပါလာတော့ဗရိတ်မရှိတော့ဘူးရွာအစစ်စစ်အိုက်တိုင်းဒီပါပြိပကမဖြစ်ခင်ဟိုပါလာပြီးတော့ပြောတာခေါ်တာဟိုမှာစောရမအမပြောတယ်အဲ့လိုမျိုးရှိတယ်မင်းခွာပြီအဲ့လိုတော့မရှိဘူးတို့ပဏိပင်လမ်းကိစ္စမှာကွာဒါနဲ့ဘုန်းကြီးကအဲ့လောက်တော့များများဆဆပြောတာတော့မဟုတ်ကိုဘာသာကိုချစ်ဖို့ပါညာဒီလောက်ပဲအဲ့တော့ဒါပေမဲ့လူတွေကလည်းဖြစ်ကျင်တော့တရားခေါင်းနဲ့ထားလိုက်တာပေါ့ကွာခေါင်းနဲ့ထားပြီးတော့အဲ့နောက်ပိုင်းလည်းနည်းနည်းလှုပ်နဲ့တို့တွေကင်းဆောင်ဒါနဲ့ဘာမှတော့ဖြစ်မလားဒါနဲ့တို့တွေကင်းဆောင်တာအတူတူစောင့်ရတာဘာပါမှာတူတူစောင့်ကြပြီးတော့အပြင်ကဝင်လာမဲ့လူကိုကြောက်လို့စောင့်ကြတာတကယ်လှုပ်တော့အဲ့ကင်းဆောင်တဲ့လူတွေကင်မှာ Despite the efforts of monks and peace activists, you can still feel the xenophobia in Myanmar. The recent riots prove that the Muslim community's fears of further violence against them are well-founded. The main characters of this film haven't finished spreading their message of tolerance and respect for those from other ethnic groups and other religions. When the film is edited, what is going to happen with it? I'm going to edit two versions, one international and one local. But the local version, we're going to do several screening with people from, interfaith groups, and they're going to give comments. Okay, this is too sensitive, too offensive. We're going to cut that part, cut this part. The problem is people don't trust each other, and once the trust is there, I mean, it's not so hard from that point to move forward. I mean, we can amend the constitution, we can have federalism, and we can have everything we need, economic development, etc. But you have to sweeten your story a little bit for that. Yeah, I'm going to do that. အဲ့ဒါကတော့ဦးဇင်းတို့တွေကစီယုံရေးဆင်းရမယ်စီယုံရေးတွေဆင်းရမယ်တို့ယုံကြည်လောက်အောင်ပြောဆိုပါမယ်တို့ရဲ့မှားနေတဲ့အယူဆတွေကိုတက်မှတ်ပေးရမယ်အဲ့ဒီပုံစံတိုင်းပဲတွားလို့ရမယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ဦးဇင်းတို့ကလက်ထက်မှာအာဏာမရှိဘူးငွေကြေးမရှိဘူးလက်နက်မရှိဘူးအဲ့တော့တကယ်တမ်းဒါတွေကိုဝိုင်းဝန်းပြီးတော့ဟိုလိုလာသွားမယ်ဆိုဦးဇင်းတို့ရှိုးဝါယုံတွေကြည့်ပဲလဲတွားလို့မရဘူးအတိုက်ခံနိုင်ငံရေးသမားတွေကြည့်ပဲလဲတွားလို့မရဘူးအဲ့တော့ရဟန်းတွေကလည်းကိုရင်သားမလေးပါမကြအားလုံးပါဝင်လာဖို့လိုတယ်ပြည်သူတွေကလည်းအားလုံးပါဝင်လာဖို့လိုသလိုလက်ရှိဩဇာအာဏာကိုကင်ထားတဲ့အာဏာပိုင်အစိုးရအဖွဲ့အစည်းအနေနဲ့လည်းပါဝင်လာဖို့လိုတယ်